CEM rong hangpen ingpudun si BKS adon han ke jordam. Karbi Anglong angkang alo mithang ahemalong Easter Sunday kapamandun. Det biadang arado anta Arogya Setu apps download te jiaphan sarkar pen kapachini. Kardom peni prime tama berta long pen ilsame juli bepi nonar joikta bertang ton pen. Karbi Anglong pen angtan kero dama toma phan Assam sarkar peta prabjin pen akera pali jipusi CEM turiram rong hang pen pangdak pon. Pini Dipu arong supi Lord Chuti Siwadham along Bharatiya Kisan Sangha atom pathir pipon se Karbi Anglong district ahempi Dipu arong supi arlo lapen tebok terai malong detpi kangki resek han adon ke jordam jiaphan jesiklo. Bangso asai ke chengpon long jiaphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang aluhi sarpo aman pen chetong dunsi ingpu pidunlo. Lasona porahot Karbi Anglong Autonomous Council EM Omor Singh Tiso EM Lun Singh Teron Lapen Karbi Anglong District RSS Prasarok Har Singh Teron Lapen Bharatiya Kisan Sangha State Amaipu Kurusar Timung Atumta Chetong Dun Kangpu Amayalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Ahinpen Bharatiya Kisan Sangha Atum Lapuson Kemesan Asai Kedeng Pontek Apot Kurwang Thu Lapen Kachuro Pajir Pirthe adang Jasamet India det pialongta coronavirus akiso penajok apran kedama phai kebat bom lapen kangdang bom langajok sarkar ahin pen det pikangkir mate nation lockdown jangnipo ni phai thong kep arnian pabat panthunang koklo আগতে 14 তাৰিখলৈকে এতিয়া আকৌ এই লকডাউনটো কাৰ্যসূচী এক্সটেনশ্যন কৰা হৈছে 30 তাৰিখলৈকে যাতে সেই লকডাউনৰ পিৰিয়ড মানুহবিলাক ইয়াতে বজাৰত ওলাই নাহে আৰু অসুবিধাবিলাক ইয়াতে পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে তেখেতসকলৰ ঘৰে ঘৰে গৈ শাক পাচলিবিলাক অৰ্গেনিক শাক পাচলিবিলাকৰ যিটো আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত খেতি কৰা গাঁৱলীয়া মানুহবিলাক যিটো খেতিয়কবিলাক কৃষকবিলাক যিটো খেতি কৰে অৰ্গেনিক সাৰ নিদিয়াকৈ চব্জিবিলাকক ঘৰে ঘৰে দিবৰ কাৰণে আৰু কম দামত তেওঁলোকৰ বিক্ৰী কৰিব বিচাৰিছে আৰু যিমানখিনি সেই চব্জি বিক্ৰী কৰা শাক পাচলি বিক্ৰী কৰা টকাটো পাব তেখেতসকলে আকৌ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM ৰিলিফ ফাণ্ডত তেখেতসকলক ডনেশ্যন দিয়া হ'ব বুলি কৈছে Nonamat Karbi Anglong pen angtan kachongda dam lapen lo kachari dam aosomara tuma phai bangsuri kreplia phai longlo laso angbong pen bangsuri kreisira kreisia tuma phanke CEM relief fund pen akerap pipon tanglo jangmipo ni phai kreisi pen krepho arnian Assam state along bank kang hapchek ajok kelongle kedo anatuma phanke palilong le derlo Bonta jangmipo ni phai kretroxi arni pen puthot kelong lelang kedo anatum aphanta CEM relief fund pen akirap kapale labjia phan saideng konthupo puta pachini pon Halapu Bharatiya Kisan Sangha Steramaipu Kurusar Timung Kaning Jiatengke Pini Alang Litum Adon Han ki jorasai kedeng pon lake Sorkar ahukum munit angbong ajak kachibiji akimang padopon si klemponlo Lapen Alang Litum Han ki jor anam ko anma kelong bangso atangka ke Chief Minister Relief Fund lapen CEM Relief Fund along se akirap pidun de jipusi pangdang pon News report Diganta Teron Karbi Anglong Live Pirthe angkang pialong COVID-19 akiso avur penajok kardom ahemalong kido karcho mate armu ki ongpen chingrum long lepu India Prime Minister pen lockdown ke phaponahut ke jongpontang arni ki hodet penajok det piadang jisu aphan ke kroi ara doan mithang ahemalong Easter Sunday talonpon Saphapani Area Baptist Fellowship Kaparlo angkang Lakhijan Baptist Church abang phuatum kedo anta amethang ahemalong si Easter Sunday paman ponlo
Lason si anan terang pen mai chapahem phupon si Bible lu number ke the pharoi si lapen number so isi pen pho an langdam si arnam ardom pen mai kang pualun ijirlun pon rek jek lun jumesen agasi terang pen mukrang terang atum pen lun parjupon lo lamne fangiti yotiga shete klempi pon arjokene afune ramba jakompi ona lepena jokarchon reptile Lason si diphu rong supi along hamren rong supi along ta Jisu aphan ke kroi ahem tun do anatum setame Jisu Kristo kithi ben ki thurthu mate Easter Sunday alam the chathan ponrenti to churulo kardom the arnam talong ta hirime pedanang pini arni la Easter Sunday paputha ke nilhen pen alam do tanang thanang ta avidet haji stami ithe teni standam nang ye gelo phelo ihem phu Jesu Kristo kalangke perthie tha wang ta labang so perthie tha Jesu Kristo ki wangke perthi arje lang me o thengpe theng phrang lang me lang roi lang jeng lang me pu phan ki wang kali alang ki wangke munit atuma phan kang hon akaryong pahring ye phan siwang lo la pena yok labang so perthia long pena lang li thilo stami piniar ni ke isi pudam nang protang te isi kaneng oi meme peneng dok meme ke menela perthia long labang so bimar corona virus ka thang klung pena joine perthi ka dokang we inenga rong pen inenga klong pen kai ki do kai ning kan ki do ating rong hle hello stami kriya hem ka dokang we munli si ka dokang we chitong dam det long les tami ahem adon ka sing rom adem bagni bang thom jing rom si arnam phan ka dom ki jo e athema alang putang lo Yesu Kristo pulo ma jon ki tok abirta ki mel long angding pe ki thom angding so thom okre throk kalong ki poting si pirthi aphan alang inghon ochinam ame thang pran spidet pena yoksi nolitum tamel an ki sumang bong stame alang phan kang dok ka dom ke pini antaritum oe COVID-19 akiso joy ke pen kapang thek dia phan det pi adang kedoan aradatum ta Arogya Setu apps downloadun pe dia phan central government pen kapachini pon Arogya Setu apps copy kosona phan lo Prime Minister Narendra Modi kapang dak lapen Prime Minister Narendra Modi kodak kosona dimalong lo kapaklang Jangmipo achiklo ke damtang ni phai kre isi arni Chief Minister Doan Pen lockdown apartment kaching vai pon video conference kang ni pon hodsi Prime Minister Narendra Modi pen than pachini pon lo Arogya Setu apps lake kinang sot apps binong lo jongsi non anta Arogya Setu apps ka download dunde dolang pulotangte apor pader de pin pen download dunik non labangso apps penajok ilituma phan isi akerap kelongji apps binong lo Kumadne abanglong jongsi COVID-19 avura kisodo ave sita labangso apps pensi pangthek konmelo bonta Arogya Setu apps konat along lo ilitum kelongpo normalom anutin ilitum arideng along kido smartphone along pen Google Play Store along humrira labangso apps download tonik non Arogya Setu apps penajok komadne abang pula pen abang pi along jongsi COVID-19 akiso kelong do pulote aho kabirta angthek corona ka tracking klangji non hejong labang so apps aphan kuti amulugatum download ponbomlo jongsi nanglita download dondelang lepute apor panahok hepinra download ignon Arogya Setu apps along helpline number penchenglo nangli akenangji ason penangan kelong ponjido nangli download dondet pen aphi bluetooth GPS lapen location hehui ason onangji laso aphi ansi tracking hunji COVID-19 akeso konat lokedo koson lokedo Corona ke sopen kachepe helojia phan hehui ason pen chenglok ladak pinang anabar site nanglilong ikji
News report Rongbong Terang Karbi Anglong Live Hamren. Lockdown bena jok kang cirkelang itpen kisung ki phok kido kilak arara tumaphan ningkeme achokmaratum chirungsi sanghan rabdam bomlo. Det biarlo lockdown ke roko jok kichu movie kijun movie kidok det arara tumaphan aningkeme government asai khilapen chokomaratum sanghan rabdam bomlo. Lason thak thaksi jangmipo niphai krehini ani agriculture asaiki manik kathar charchim LP school athanbang dhonsing inghi TGC kongchunbang Phunikonto Senapatiatum Chelangsi charchim pen prisek rongni pen don pharoi sira inkoyarara tumaphan sanghan kerapa jeramlo Lason thak thaksi Hauraghat on terona rong alongta kiduk nai don thomkebra hini ahem tuna tumaphan cooperative supply officer Lionel Teron pen sang jangthu ingti hehui kerapa jerdam Halapu Dhansiri constituency kaparlo riding ahawar arnam timung lapen prilangso ahawar kiduk kelak parpik arara tumaphan the Arling Daily abiota chabang TP Hanse patir piponse don trokner kep arara tumaphan akijoy pen sangrondam Lason se Langpher constituency kaparlo Hatipura alongta don inkoy arara tumaphan Sorkar Achokumar bangkethom Musomi Bepi Dikha Hanse lapen Bikrom ingtiatum chelangsi sanghan kerapa jerdam Diphu Municipal Board Kaparlo Ward number 9 alongta Bangphikep Hemipia tumaphan AASU Karbi Anglong District Kongchunbang Sorjun Hanse Japon Linsi Sanghan Kerapa Jerdam News Desk Report Karbi Anglong Live Korkanthi constituency arlo Pradhan Mantri Garib Kalyan Ana Yojana pen CEM Relief Fund Pangrum se Kechu Move Araratuma Phan Sanghan Kerondam Nonapor coronavirus akisoki unplubajok det piangkang kang hapkling aporahut keboy det arat mate jopadap kachongdat araratum choklem chodama thai kavipen penang anaka siksak chetong nanglo Det P Kecharia Sorkar pen Karbi Anglong Autonomous Council Kecharia Sorkaratum Rada Kisung Alam Mathadamsi Det P Asorkar pen Kapanong P Pradhan Mantri Garib Kalyan Ana Yojana pen CEM Relief Fund Pangrum se Jangmipo Niphai Krehini ani Korkanthi constituency Kaparlo Rongjangphong Police Station pen Don Pharoke Thomra Trokner Kep lapen Telibosti pen Don Pharohinira Trokser Kep Araratuma Phan Edonalong Sanglin Kep Tangka Pharoi si lapen Sabona ke joy pen Ronponlo Bangso keron ke bagasai ke deng hut Korkanthi MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tiso ahin pensi coronavirus mate COVID-19 akiso pen kachepa jogje alam aputhak rada tuma phan klardak pen than pachini pon Lason thak thaksi jangmipo ni phai kreisi ani kangsam porphai pi aporahut Dhansiri constituency kaparlo hidisaje rongpi arong along idon along din kep sorkar pen kapale asang keron padopon News Desk Report Karbi Anglong Live Chumowesele Kisungnaya Hud Kachara Bhelo Kethenai Akera Pumathasi West Karbi Anglong DC Saikhi Mate Rong Karbi Jengi Hi Amekar Vidya Singh Phangcholapen Achor Phulon Teron Piatum Sani Kichwa Baha Sang Dali Pen Chenglok Ri Kachar Sam Asabon Amethang Ahemalong Keron Donasai Kedeng COVID-19 mate coronavirus akisokang dangpen kaching raidun thekje aphan ni inkora isi lockdown ke phapen ni kresir kep keplengan ongdum kaduredet arat lapen jasimet hemipiatum thangnat kereng abarsai kavedera jok an esan ki cholong je phan anta akisung thepik anlo tebok terai arat akisung ke thek longpen kangjin so pen ajok penanso chingwai pen sang dali kicho ingti kicho ajang thu puroya thepen ke chenglok COVID-19 akiso kapang danglong le de je aphan ri kachar sam asabon rondon si hem ke do clip je aphan than peri dun si kerona sai angdeng piju Miliman ke bidasing phangcho disu phejalong si kam tuklem ofisala alang tung achora tumbang ke ave igdelo amasi nilihin pen o acharso asap sang pen la mathot purala asang adalia phuruya thi la pen harsun ainti lainili asap sawe sita alang litung phan nilihin pensi pipa jirdun igla
Hamren pen Danieling hi Karbi Anglong live. Pini prime time berta ke lapon si kang tonik lo domet hak mi kurwang thu.